Eletrisidade iha kapitál Dili mate durante loron rua, ne'e kauza husi buat tolu. Sekretáriu Estadu Eletrisidade, Água no Saneamentu, Santos Noronha, hato'o informasaun ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, tersa-feira semana ne'e iha Balide, bainhira akompaña direta tékniku EDTL ne'ebé halo hela manutensaun ba feeder ida no tolu ne'ebé hetan estragu husi natureza. Tuir nia, eletrisidade mate ne'e kauza husi parte tolu. Primeiru mak natureza, materiál, no ikus mak sistema, maibé agora daudaun ahi mate ne'e kauza husi natureza. Nia parte sei konvida parte relevante sira atu harii ekipa konjuntu ida, nune'e bele kontrola ai-hun sira ne'ebé besik fiu eletrisidade no fiu telekomunikasaun sira. Iha buat tolu. Ida natureza, segundu, ita-nia materiál, terseiru, sistema. Por kauza agora daudaun ahi mate, ne'e tanba natureza. Ita-boot sira hatene, horisehik, horibainrua, horibaintolu, anin boot. Entaun, afeta ita-nia hali de sari ne'e oin ne'e tohar, hanehan ita-nia fiu. Agora fiu ne'e estika. Entaun, ita-nia ai-riin rua, ai-riin eletrisidade rua ne'e tohar tiha. Ne'e mak kauza ba feeder 1, feeder 3 mate. Agora, hatete katak 30% eletrisidade iha kapitál Dili agora daudaun mate. Tanba ne'e, ha'u, desde horisehik, ha'u akompaña ho tékniku sira, ita halo intervensaun kedas, servisu iha terrenu, horisehik lokraik, horikalan, até agora. Ita garante oras ida ka rua tan, ahi bele normaliza fali. Tanba sá mak ai-hun boot sira besik feeder ne'e la besik? Primeiru, ita la iha kontrolu ba ai sira ne'ebé mak iha. Tanba ai balu, hun boot tebetebes, anin huu, balu lahuk, anin huu, entaun nia hanehan ita-nia fiu eletrisidade sira-ne'e, entaun bele estraga. Ne'ebé ha'u hanoin depois de ida-ne'e, parese semana ida tan hanesan ne'e, sei konvida parte relevante sira, hanesan bombeirus, IG, IZ, EDTL rasik, ita-nia Ministériu Transporte Telekomunikasaun, ita sei koordena, oinsá para ita bele harii ekipa konjunta ida, hodi bele kontrola ba ai-hun sira, kontrola ba fiu eletrisidade, fiu telekomunikasaun sira, oinsá para ita atu normaliza ho di'ak fila fali. Kuaze 30% ahi Dili laran mate. Feeder ida nia halai ba iha to'o Tasi Tolu, Raipotu, Comoro, parte Farol, Paipasu, Manmeta, Raihun Sorin, feeder 3 halai ba Lahane, Dare, Laulara, Aturi laran, lubuk ida. No pursentu 30 kauza ba ahi mate iha Dili laran ne'e mai husi natureza feeder ida, ne'e liga ba área Tasi Tolu, Raikotu, Comoro, Farol, Paipasu, enkuantu feeder tolu ne'e ba Lahane, Laulara, Hudi Laran no área seluk tan. Ekipa tékniku daudaun ne'e servisu hela hodi normaliza feeder eletrisidade rua ne'e, no promete iha oras ida ou rua nia laran eletrisidade sei lakan fali ona. Reportajen Olivo Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.